Batibat. Tinapalabas may sadakkel nga uleg ti dandani ng tukaw kini Petra. Dimteng ti pusa ket pinatay na ti uleg. Naglabas dagiti oras. Nagdanda naglata ni bituan. Gaputa di metlangen makariing ni Saro. Idinto ta saan dapay anasarakan ti anakda. Pinagawid nila kay ato dagiti kapurukanda. Ket isuda laeng kinibuana tinagbati akadwa ni bituan iti kalapawda. Iti dayta apan naturog ni Saro. Nagpakita ken kuana ti datdatlag a soldado a Hapon. Anakita na idin iti kabakiran. Imbaga ti Hapon ti kaado ti gameng anaikali iti panawen ti may kadwa agubat. Ket ni Saro ti kadwa na amang biro. Nakariing ni Saro. Itagagayem adtuyen ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Batibat. Saan ket apod nun ti imbagak? Bakit buwana? Nun natay idin nila kay ato, ket pinagungar ti demonyo. Awanan ti makamuken kwa na kabagyan na. Ta siyempre, natay idin. Huston, Saro. Saan kumatilay bagbagam? Saro, anya ka kadi. Apay akas ta ti bagbagam. Kas lang arod bimangon abang kay ti panagkita kinila kay ato. Di mo kumamot pagang angawan ni ama ato. Ala, ingkakit din agayab iti kapurukan. Ibagam kadag iti panglakayan tinapasamak kin ni ama ato. Naglaklakay ni kakaato anasanat. Ngam natay kiti na di tay ammo. Noan niya ti impatay na. Petra, aguray ka man buwana. Nalain ka amang ngagas. Nalain ka amang santigwar iti adda sa gubanit na. Di mo ka di masantigwar? Noan niya ti impatay ni kakaato. Aguli magkalatan, Petra. Ay, Awan ka doon, ti kakabagyan ni kakaato, dito'y ili tayo. Napanda ka no amin ni Jay Mindanao, kat isulaang tinagbati dito'y, tadi na mapanawan ti balay na. Kurt, kasano nga rot itan? Dagiti panglakayon iti purok, ti mangikadang iti amin, maipapan iti pakaitabunan na. Kan, no kaano, maitabon ti bangkay na. Tangay na tayo ditoy. Ditoy meten masakupan ti dagak ti pakaitabunan na. Saro, Kasta ti baga kadag iti panglakayan. Nalawat ti tawid ko adaga. Iswa dito yan ti pakitabunan ti bangkay ni ama ato. Ala, ditan ti pagkalyan nyo iti abot a pakitabunan ti bangkay nila kay ato. Lakay! Oh, apay. Apay no iti adayo basit ti pangitabunan nyo iti bangkay ni ama ato. Saro! Sidag sa unay, titi balayaw. Huwag pa sidag. Yadayo tayo sa paset. Pudno ti ko na adalakay. Asidag unay di balay tayo. Ito na maya, Saro. Apay no di talikod ti balay. Kain tayo ba si desisyon ni Saro? Sa bagay. Madinsang agpaiso dito eh. Kain ka lang, desisyon na no. Nang runa kat asidag dita balite. Di talaangan turod iti likodan ti balay. Adayo basit di lakay. Anong arod? Kain tayo ba si... Sige. Ijayan ti pagaramidan tayo iti tanam nila kaya to. Naimbag ijay. Tatantan-awan na ti kalapaw me. Anya? Sige, abad Oh. na. Sus. Saan ket apod nun ti kinunak bakit? Agbalin nila kay ato abantay. Wenno gwardya. Ah? Oh. Di ba kita na ti amin adimonyo nga umasidag iti balay ta? Di kasano, kabsat buwana. Aglualo kami kade. Pasyaman tayo kade. Day di kakaato.
Dasaro ken bituan ti agi kedeng paray ti dayta. Sabagay, kasla isudan tinagbalin akabagyan ni kakaato. Wen taim pabusuyan dagiti panglakayan dayta. Idi nagbolontaryo ni Saro, nga isudan kan ni bituan ti makamoy ti amen. Nasaya at dasaro kan bituan. Gamnoan niya kada kinadatdatlag ti mapaspasama kada kwada. Tanay, di dan samet mapasublay jay anak dan. Ay, wan nga rod. Ngam, anya ti panagkunam, buwana. Mapasubli da pa ingata. Dakkel tinamnamak. Agsublinto ti anak da. Agsublinto? Si kamot buwana. No agsasao ka. Kasla dakkelan jay anak da nga agsublinto. Petra. No di isubleti na ngala. Talaga asandan ang makita pa jay anak da. No adaman na ngala. Isuble nanto Petra. Wan. Namnamaap dayta. Sana nakasapulan dayta, luwalo dita. Kas gagangay amaar-aramid, Saro. Isumet lang nga iso dayta. Saan? Narigat no di taan nungan ti gagangay amaar-aramid kadagiti minatay. Sabagay, kasladatan tinagminatay. Iso nga aramiden tayo lata ti gagangay amaar-aramid. Makamu ka. Kalpasan ti pasyam, ituloy tanton asapulan ni Anib. Awanan ni Anib. Anya? Aklonam ka din anapukaw tan di anak ta? Kat, anya ti maramidan ta, no ditan masalakan? Saro, di mo kumapukawan tinamnaamam. At dalaang nangalakin ni Anib, kat isublidan to. Asino kumangarod ti bagtit anang takaw sana mutla isuble? Basta, agsublin to. Nga mapasamak day tano ituloy tanto abirukan. Saan tang agsardeng, Saro? May kasamto a palwalo para iti di ama ato inton bigat pari Saro. Wen pare Borsyo. Ketap no awan may bagbaga dagiti kapurukan tayo dito'y kabalityan. Papartik di may sa tarakan mi ababoy. Ison ti pagsasangwan tayo amin inton malpas ti luwalo inton bigat. Talaga? Di mo kailalaan jay tarakan nyo ababoy? Saan mo tamasayang pare? Papartik ang maipaay kadagiti amin nga umay makipasyam. Ay, nagsaya atin ngay. Para itiday dila kay ato. Bareng agswerte kaminton kinibagat ko. Kat bumaknang kaminto akas iti imbaga ni Tiburcio Kimura. Anya? Asino at Tiburcio Kimura, pare? Gayem ko hapon, pare. Gayem ko iti tagainap ko. Anya? Ay, sikamot, pare. Kunaklano ang paiso nga dagayem mo na hapon. Tagainap ko lang, dayjay. Magparparik na kanyak. Apod no dyan ay tagainap ko. Pare. Di mo ko may bagbagang agmauyong nga ka, pare. Kuha ngamin, pare. Imposible imot ngamin ti ibagbaga ma. At dadagiti imposible ti panunot tayo. Ngimposible, pare. At dadagiti saan anak kapapati. Ngimpudno. Kat may san, jay may papan iti soldado ahapon, anay tagainap ko. Ay na, kaslag mauyungan ni pare Saro inabuana. Bayan nyo latan. Anya? Mamati ka kadimat kadagiti ibagbagana. Jak ayunan kadagiti ibagbagana. Agambayan nyo latan. Amangan no day tapay, tipuon ti saan nyo apanagkinawatan. Sa bagay, ang mas dawak man. Apay! Kasta unay ti danag ni Bituan, nga po iti panagpukaw manen ti anak da. Ni pari Saro, kaslawan anyaman na. Dakelen tinagbaliwan ni Saro.
Ket nang rugi dayta, manipod day di naudi a panagkuyog mi anapan na gano. Siga, ti makaammo. Nuan niya tinapasamak idi kan ni Saro, Borsyaw. Jak nga rodam mo, no anya tinapasama, gaputa nagsina kami ide. Pinanawak mo't nga men. Iso nga, jak amo, no anya ti talagaan napasamak kan ko anak. Day takot. Saan ka amatalek akadwa, Borsyaw? Ah, Kasanoon no saan matan na nakasangpet ni Saro. Sigurado asikat ipabasulan ni Bituan no kasta tinapasamak. anya? Oh, di kag mulagat. Simbangpet ka adi mo kadwa. Sa awan met na ibagam idi agapuna, no apay apinanawam. Una niya. Naimbaglakit din atan, nakasangpet mo't lang ni Parisaro. Tano saan? Sigurado ang makonkonsensya ak mo't itan. Ay na, kasi matagit agasawa no awanan dyan da. Sapay, kas na malata. Uwan nga rod. Noon niya tinapasama, kawan makaamo. Nakasi naman. Nakaskas daaw. Ngampatsak. Ano di po kawan da Saro kan Bituan ti panagtalak da iti Diyos. May sublen tumot laang jay anak da. Ni pa'y Saro ti kunam ita, kabsat buwana. Ha, awanan. Sa bali itan, ti mentalidad na. Nagbalen na pilusupaw. Kana, kaslawanan ti pambati na iti Diyos. Petra, kasta tinadlaw ko, kabsat buwana. Di ulat tandil-dilawan. Baybayan nyo lang. Kas nataangan. Kas panakainadan, dito'y kabalit yan. Adamot akem tayo, kadagiti kas kadakwada, kabsat buwana. Idalan tayo ida. Wan, ngam no ibagbagam lata ti adda di ta panunot mo. Nga uray amom adi nakamot ikaskaso ti masaknan. Agbambanog kalaeng. Iso kasayatan. No baybayan tayo pa'y laeng ni Saro. Gusto ni Ina Buana, Ina Petro. Ay mga kaiso. Sa bagay, narigat ti makibibiyan. Tayo laton. Sige, paliiwan tayo pa'y. Kat numadin to ti aramidan na. Palagi pan tayo. Day ti akam tayo kadakwada. Wen mo't kit di Nay, orasaan. Tapno marugyan ti lualo. Naala ka kabsat. Agsimpa kayon kadagiti tugawyo. Tarugyan tayon ti lualo. Madaman ti lualo, may dauluan dagiti babae dito kabalityan. Makipagdengdengeg mo't da bursyo, ken dagiti taddo maalalaki nga imay. Agam, dak kayat ti umasidag. Purayak amalpas na ngaglualo. Agpariirak pa'y lang dito yung sirok ti balite. Addan samot tao itilingad ti poon ti balite. Anya nga iti aramidan ti tao dita. Ay, ang mga no at damanin dagitay babarito as sumisigarilyo. Ket aglemlemmang da dita. No dagitay babarito aloko dagita. Agaluad da. Awan matao dito eh. Imposible. Nagbatad ang nakitak ti tawa naglingad dito eh. Lakay, anyat ar-aramidam dita. Ha? Ay na, sapsapulan da ka dagiti pang lakayan. Si kakano ti mangibagan no asino ti mangikararag iti taraon. Nalpasan aya ti lualo? Nalpasan ururayin da ka sakbay nga agga o dagiti kusinero. Ay nagadulakit nga amudan aya. Ibagam asaanan nakasapulan dayta karakararag dita.
Ibagam nga gawdan ket agipunidan tamangan aminan nga imay nakipasyam. Anya? Di ka umaijay? Panawan nakpailaan dito sinok ti baliti. Adalaan kita. Alan, ingkadyayan. Panawan nakpaila dito. Makaamu kayon kadagiti imay nakipasyam. Kunak tumet nga datao ang nakitak dito. Gayam. Nakita kay din. Kasla maibusisan ka. Agam jak amo no asino ka. Nakita na ko, gayam. Sa barirang tirangak, hindi nakita na kabakiran. Siya Toribio Kimura. Maragit na ko. Kasla... Nakita kan? Barbasa na, hindi nakita na, gayam. Ijay kabakiran man makapan aganok. Wan! Malagip kan! Sikat ay nakita kijay! Malagip kan! Kurak tumat sa anak maripatan. Agayam ta. Imbag man tayo may ka. Umay ka dita na numuha kalapaw mi kinibakit ka. At da pinarti mi ababoy a pagsasangwan dagiti may nakipasyam. Ingkaratan iti ayanda. Awisen ka makipangal daw. Umay ka, Toribio. No. Sanak mangmangan. Itikaskan kanan nyo a Pilipino. Anya? Nagpakita. Nakayat ka paragipan. Anya ti bagam? Maudin dayta. Panagayabyo ado tao. Ayan barayo. Maudin gayam. Anya? Iparit mo ti panagawis ko iti adu a tao ditoy? Maudin daytoy gayam. Agkita tanto manon. Ha? Eh, gayam Toribio! Mabitla na! Saro! Ha? Asino ti kasarsaritam? Ni gaya... Ha? Hawanan? Nanggag ko nga agsasao ka. Asino jay kasasaom? Ni gayam Toribio. Awan mutan. Pimanawan. Oh. Apay, bakit buwana? Ur-urayon da ka, dagiti panglakayan. Kasapulan da ka. Sakbay ama ikararagan jay na ipunay ataraon. Nagadulakit nga mudan na ya. Imbadak lang aruden ang mga kayo latag. Anya! Nagbaliw nga tan anamim pinsan ni Saro. Masarakan dapay nga ta ti anak da kinibituan. Gagayem. Di uliwayan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino ken itimat direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Bati